õhtust! Üks tegus ja päikeseline töönädal saabki läbi ja Tallinna uudised teevad kiire tagasivaate reedele 18. juunile. Milliste mõtete ja plaanidega suunduvad tänavused koolilõpetajad täiskasvanu ellu? Kuidas tagada pealinna randades rannamõnude nautijate heaolu? Kõigepealt suundume aga Tondiraba parki, mis peatselt peaks kujunema pealinna ja kogu Eesti suurimaks pargiks. Hiljuti avastati seal looduskaitsajal olevate vesilike asuala, mis lõi mitmed senised ehitusplaanid segi. Kindel on aga see, et park varsti valmib ja looduskaitsajal olevad liigid peavad saama seal rahulikult edasi elada. Sild vesilike vaatlemiseks tuleb suurelt jaolt väikest neemepidi, mille ümber vesilike asuala paikneb. Elupaiga säilitamiseks tuleb ehitajal juba valmistellitud sillamoodulid teistmoodi paigutada. Kogu selle projektiga on seotud hästi palju erinevaid inimesi. Ühed inimesed on siuksed puht materialistikud, aga teised on loomeinimesed. Ja kui loomeinimene tuleb üks moment välja platsile ja näeb, mida on tehtud, igal juhul, kui ta nii kui silmad lahti teeb, tal tekib uus mõte. Eks me siis kuulame ära, et mis see mõte on ja vaatame, kas see mõte on võimalik praeguste plaanidega koos ellu viia. See purre, mille peal ma praegu asun, on kohalike kätetöö. Ja õnneks ei lammutata seda maha, sest tahetakse säilitada seda sama õhkkonda, mis on siin juba aastakümneid olnud. Enne kui meie siia tulime, siis me avastasime, et nad on kogu selle intiimse ala, kus me praegu oleme, kus on siis ehne looduslik rabajärv, on täis tikkinud salapäraseid käiguteid. Ja see on ka üks põhjus, miks me ütlesime, et ei, siia ei tule asfalti, siia ei tule graniitsalmetest teed, siia tuleb täpselt need samad kitsad rajad, mis on juba meie eelkäijad siia sisse, nii-öelda tallanud. Aktiivse ajaveetmise alad ehitatakse ümber kasvava metsa nii, et need ei rikuks pargis elavate liikide mitmekesisust. Mets ja rabajärv jäävad suurtest töödest puutumata. Kui sa vaatad natukene tähelepanelikumalt seda minu seljatagust, see oli algselt mõeldud niimoodi, et me teeme sinna sellele nii-öelda kalda tee. Ja kui me javastasime, et aga seal on turbavallid, mis on täis samblaid, samblike ja pohlesid. Ja kui sa räägid kohaliku kogukonnaga, siis kogukond ütleb sulle, et kuule, jäta meile need pohlad alles, jäta meile need lilled alles. Ja siis sa saadki aru, et ahah, et sellel asjal on tunduvalt suurem tähendus kui lihtsalt see, et sa inimvõimuga teed siia nii-öelda steriilse pargi. Park peaks tervenisti valmima augustis. Kaunis juunikuu keskpaik on koolide lõpetamise aeg. Juba teist kevadet järjest peavad põhikooli ja gümnaasiumi lõpetajad, aga korona tõttu oma koolitunnistuse vastu võtma ilma vanemateta. Siiski ei vähenda see rõõmutunnet saavutatu üle. Lisaks on sel aastal tublisid medaliga lõpetajaid palju rohkem kui varem. Just praegu kõige palavamal ajal on noortel käsil kooli lõpetamine. Aeg on olnud raske ja tänased gümnaasiumi lõpetajad on olnud pea poole oma gümnasistiks olemise ajast distantsõppel. Minul on meeletu kergendus, sellepärast, et minu jaoks oli distantsõppe mulle sobis see. Mulle väga sobis see, sellepärast, et ma olen hästi tegus ja mul on ka väljaspool kooli hästi palju tegevusi. Ja see distantsõppe oli mõnes mõttes raske, sest pidi nagu kooli kohaselt ka ennast disiplineerima. Et ei olnud nii, et kui ma olen koolis, siis ma õpin ja ei tee mitte midagi muud. Vaid kodus on ikka nii, et küll on vaja koeraga välja minna, siis on vaja tööle minna, siis on vaja kõiki muid asju teha. Nii et selles mõttes algus oli kindlasti raske, aga kuna meil juba algas distantsõppe eelmine aasta, siis see aasta oli natuke kergem. Gustav Adolfi gümnaasiumi lõpetaja Germo hindeid korona aeg samuti ära ei rikkunud. Mis välja vaatad muidu ülikooli sisse saada on kas väga head? Siin pidib väga palju medaliga lõpetajaid olema. Mul selles mõttes on mugav. Et olimpiaadidega saab päris mugavalt sisse, seega on okei. Okay. Aga jah, kuldmedalist on, hõbemedalist on selles mõttes, et saaks ka hinnetega sisse väga hästi. Selle aasta on raske olnud sellepärast, et need erinevaid formaate, erinevat õppekorraldust on olnud nii palju ja ei ole tekinud sellist stabiilsust ja kindlustunnet ja plaanide tegemine on väga keeruline. Teisalt on kuulda olnud, et on ka erakordselt hea medali saaks sellel aastal koolides, et kuidas GAG-l on? GAG-l on ka selles mõttes hästi, et meil on 55 medalisti lennu peale, meil on 141 lõpetajat, nii et selles mõttes on tõesti hästi, on põhjust olla uhke. Meie ja ka teiste koolide lennu eripära on see, et peaaegu pool sellest ajast kogu gümnaasiumistuudiumist tuli olla erinevates õppevormides, see tähendab, et eelkõige siis valitses siin distantsõppe pool õppeajast, nii et seega võime öelda, et õpilased said hästi hakkama ja olid tublid. Tallinna linna transporti aktsiaselts avalikustas uue bussihanke võitja. Edukaks osutunud hanke on oluline samm rohelisema pealinna suunas.
Kui Tallinna liinidel sõidab seniste diiselbusside asemel 350 surugaasibussi, on Veeremi keskmine vanus langenud 9,5 aastalt 5 aastale ning see läbi väheneb ka ühistranspordi jalajälg keskkonnale. Aktsiaselts Tallinna linnatransport kuulutas välja hankevõitja 100+50 täiendava surugaasil sõitva keskkonnasõbraliku bussi ostmiseks, mis on ühtlasi viimane etapp pealinna bussipargi uuendamisel, mil liinile tuuakse ühtekokku 350 surugaasil sõitvat bussi. Hankevõitis Solaris Bus & Coach. Oluline on see, et need bussid on kindlasti ka keskkonnasäästlikud, need bussid on igate pidi kaasaegsed, nendes on juba nii konditsioneer kui ka erinevad pisidetailid, näiteks USB-laadja või mingid kaamerasüsteemid, mis suurendavad turvalisust. Need on kindlasti samm selles osas, et meie ühistransport oleks kaasaegne, mugav ja et selle populaarsus kasvaks. Esimesed surugaasi bussid, mis jõudsid liinile eelmisel aastal, on saanud palju positiivset tagasisidet. Üllatavalt väga hea tagasiside on, et ühtegi paha tagasi sidet me ei ole saanud nii reisijate poolt kui ka meie teeninduse poolt. Et selles mõttes ma olen väga õnnelikud, et need 200 bussi nüüd on teenindavad linna kodanike ja see on päris hea kogemus meie jaoks. Ja plus veel 150 tuleb, sellega me tõesti tõstame kvaliteeti ja reisijate mugavused. Kuid lisaks uuenevale bussipargil on linnatranspordil plaan uuendada ka trammiparki. Ja meil on välja kuulutatud see nädal hange, mille raames me saame siis kuni 23 uut kaasaegset trammi. Põhimõtteliselt on samas kvaliteedis nagu need kaftrammid, mis juba Tallinna tänavate liiguvad ja need asetnevad siis kõige vanemad trammitüüpe, KT4-sid, mis on väga kõrget astmetega ja mitte väga pole komfortaabsed nagu need uued, seal ei ole konditsioneeri ja istmed on vähem mugavad, nii et selles mõttes, et kvaliteet läheb trammides veel paremaks. Ja kindlasti need tramme on vaja ka uute liinide opereerimiseks, et esimene liin, mis ma arvan, et täiendav liin, mis käivitub, on see, mis ühendab siis vanasadamad siis lennujaamaga. Mitte, et rohebusse linlased ei armastaks, ent erinevatest uuringutest on tulnud välja, et tallinlaste lemmik ühissõiduk on kindlalt tramm. Rannahooaeg on avatud ja Eestimaal nii harvad lõunamaised suveilmad meelitavad üha rohkem pealinlasi ranna mõnusid nautima. Samas tuleb aga meeles pidada lihtsaid heakorra ja turvalisuse reegleid. Kahjuks teevad mõnel pool rannas lõbutsevad inimesed tõelist peavalu rannavalvele ja mupole. Suurimad probleemid on seotud rannas purjutamisega ja autode haljasaladele parkimisega. Kuumalaine toob randadesse nädalavahetusel hulgaliselt inimesi. See aga tähendab ka parkimiskohtade puudust, mille tõttu osad inimesed otsustavad oma sõidukid jätta haljasalale või teised autod kinni parkida. Hommikul, kes on varasemad, saavad veel parkimiskohad, aga kes tulevad hiljem, siis hakkavad juba parkima nõuetele mitte vastavalt. Nii murule, sellistesse kohtadesse, kus ei tohi parkida, väravate ette, sellises kohtus, kus takistab liiklust ja sõnaga see parkimise probleem on nagu kõige suurem praegu. Põhiliste rikkumiste hulka kuulub ka alkoholi joomine, randa prügi jätmine ja lemmikloomade randa kaasavõtmine. Samuti on probleeme tekkinud väikeste lastega, kelle vanemad end rannas nii purju joovad, et lastel silma peal hoida ei suuda. Aga eelmisel nädalal oli selline juhtum, kus isa oli natuke joonud, ta oli ikka päris purjus ja siis läks oma lapsega koos vette ja me kihutasime kaatriga ranna lõppu ja saatsime minema. Et meile tuli teada, et isa kukkus lihtsalt liiva peale pikali ja tahab siin lapse kujuma minna. Sellised juhtumid šokeerivad ka palju näinud rannavalvureid. Õnneks ei näe rannarõõma nautivad inimesed sellised vahejuhtumid väga tihti. Lärmavaid seltskondi satub suvejooksulaga randadesse ja nende lähedusse küll. Kas on mingid muresi ka rannas tekkinud miski, mis häiriks? No sealt metsalt võib-olla küll mõnikord on sellised lärmakamad seltskonnad ja oma pidudega, aga ma ütlen, et me käime ikka päevasel ajal, et siis nagu siin rannas nagu sellist kontingenti väga ei liigu. Sükka siia eri vents. Vaba maa, inimesed teevad, mis tahavad. Rannavalve tuletab inimestele meelde, et rand on avalik ala, kus tuleb ka teistega arvestada. Soovitus on see, et võtke kaasa päikse kreem, vett, et vesi on kõige parem, mida juua, et ärge limonadki võtke, et see ei ole nagu see, mida lapsele anda, kui tal janu on. Ja alkohol jätke koju, lemmikloomad samamoodi. Soovime kõigile lõbusat kui turvalist nädalavahetust ning rannas jooge vett. Ranna ilma teemal ka jätkame. Nädalavahetusel ootab meid ees tõeline kuuma laine. Eeloleval ööl on selge ja kuiv ilm. Puhub edelatuul 4-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 15-17 graadi. Homme päeval on päikesepaisteline ilm. Puhub muutliku suunaga tuul 1-6 meetrit sekundis.
Õhutemperatuur on 27-30 kraadi. Ööl vastu pühapäeva on selge ilm, puhub lõunakaare tuul 2-6 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 18-20 kraadi. Pühapäeva päeval vähese pilvisusega sajuta ilm, puhub lõunakaare tuul 2-6 meetrit sekundis. Õhutemperatuur 28-31 kraadi. Esmaspäeva öösel on selge ilm, puhub lõunakaare tuul 1-5 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 19-21 kraadi. Esmaspäeva päeval vähese vahelduva pilvisusega ilm. Pärast lõunal võib sadada hoovihma ja esine täikest. Puhub valdavalt kagutuul 3-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 29-31 kraadi. Tallinna uudistes selleks nädalaks kõik. Aitäh, et meie saadet vaatasite. Pealinna uudistega oleme aga taas teie ees esmaspäeval. Vahepeal ilusat mõnusat nädalavahetust ning pühapäeva õhtul. Kutsume teid vaatama ka selle hooaja viimast Tallinna panoraami. Kanal 11. Pühapäeva õhtul algusega kell 18. Kohtumiseni!